Bacut dia. Terkait masalah security, bahwa inoe keunan rukun yang diserahkan pada awak panitia. Penyerahan nyan na dua sistem jih, ada yang serahkan ilmu, ada yang sifatnya serahkan ilmu, sehingga seluruh pelaksanaan kurban di bak panitia nyan. Nyan rukun yang diserahkan bak panitia nyan beda. Beda dalam kategori wajib ataupun beda dalam pihak sunat. Yang di bak nyan kita kan sebutkan. Nyang lôn peugah kecuali bak taukil. Bak taukil, nyan kan taukil, bak panitia kan wakilah geutanyoe. Arti tabi wakilah. Nyan bak wakilah jeuet geupeumaah han tahieng. Bak panitia kan bi wakilah nyoe pat péng, neubloe kaméng keu lôn ataupun seupeurtujoh leumo untuk neukeureubeuen keu lôn. Ka abéh. Panitia nyan geubloe untuk keu geutanyoe. Nyoe geubloe kaméng, geubloe, nyoe kaméng keu Teungku Pulan, nyoe kaméng keu Teungku Pulan geubloe. Ataupun geubloe gobnyan, dudoe geutamlik keu geutanyoe, tapi meunyoe geubloe gobnyan ilée untuk geutamlik geutanyoe, ka payah geuajok meuheueh geutanyoe lom. Kecuali lagée haba nyan tapeugah wakilah lé tanyoe lom, tawaki bak ureuëng laén, neusie that kaméng lôn meunyoe na geujok lé Teungku Pulan jih. Jadi tawakilah bak teurimong tu, di geubloe gobnyan. Ha, geupeujok tu, nyoe pat kaméng lôn bloe keu Teungku Pulan jih. Jadi masalah jih nyan jok bak panitia kheun taukil. Jadi panitia adalah wakilah. Panitia wakilah. Meunyoe atra ka oi, payah bagi mandum. Meunyoe atra sunat, atra ka lheueh bagi indriek, ka jeuet geupajoh. Hai jeuet geupajoh, bukan jeuet geupajoh gobnyan. Hai bagi droe geuh jeuet geupajoh kan? Droe geuh ureuëng po jeuet geupajoh. Mai tanyoe nyang tabagi, bukan jeuet tapajoh tu. Cok jeuet indriek inan. Ha, cuba meunyoe tau ka oi, payah bagi keudroe lom keu waki. Meunyoe keureubeuen ka oi, nyan lheueh tawaki bak ureuëng tayue bagi, nyan untuk ureuëng nyang bagi nyan han jeuet geucok keudroe geuh nyan, payah geutanyoe jok gobnyan. Ha, mana kapeue? Teumasok aneuk kreh asai nyang jeuet pajoh, kecuali atra nyang han jeuet pajoh, lagée gukée ngon lungkée kan. Kulét jeuet pajoh, han jeuet. Han jeuet jok keu ungkoh kulét, han jeuet peubloe, han jeuet sapeue. Payah cang bagi ju. Oh, geupeugah ureuëng geutem peugah gukuk, gukuk untuk cang bagi ju kulét-kulét keudeh. Kecuali tamlik. Ha, tamlik keu ureuëng. Ha. Lagée ureuëng gasien. Nyoe keu ureuëng kaya ka han jeuet cit, ban teuh han jeuet peubloe. Tatamlik keu ureuëng gasien, di ureuëng gasien nyan jeuet geupeubloe. Geubloe sie nyan kadang leubeh lé geubloe sie lom nyan daripada geubloe, daripada tabagi sie saboh tumpôk, ha. Cok kulét sie, oh, meurumpok sie meuliat kilo. Nyan nasi. Jadi seluruh jih payah seudeukah, meunyoe ka atra ka oi. Ka lheueh tabloe leumo. Ka lheueh geubloe lé waki. Ya. Sudah leumo. Empat leumo keureubeuen nyang ka lheueh geubloe. Geukheun gobnyan, nyan leumo, nyan seubahagian nyan leumo keureubeuen lôn geukheun. Nyan kiban? Kiban? Geukheun lé po. Nyan ka KO nyan ka jak adu. Watée ka KO nam boh bahagi atra gob kiban? Nyan geubagi indriek. Tabagi nam ilée kiset, seupeureunam keunoe, seupeureunam keudeh, untuk tapeumeri. Meunyoe geujampu? Kiban geujampu? Hai watée buet panitia, beurôh meujampu kiban? Ka nyang phon meujampu ilée nyan ka tapisah, payah pisah. Saban lagée syuyuk bak wakaf. Syuyuk bak wakaf berarti tabloe lampôh peuet teuh. Tawakaf teuh tanyoe, nyoe seupeurpeuet bagi lôn, lôn wakaf. Ya. Nyan yoh phon gohlom tabagi, mandum lampôh nyan kira wakaf. Kira huköm wakaf. Sehingga meunyoe tapeugah keu seumeujid, mandum huköm seumeujid, tamong ureuëng meujunub ilée. Lheueh taceue, tapeugah ceue, nyang woe keu geutanyoe, nyang watée geupeugah lotre woe keu geutanyoe, nyan nyang beurlaku keu seumeujid, nyang jih hana seumeujid. Meunan cit lheueh geutumpôk, peugah lotre. Ha, nyang ta'yin keupada si po nyang ka oi bunoe, nyan ka han jeuet lé, ka lheueh ka oi, ka wajéb meuseudeukah mandum. Jih ureuëng jih hana peue. Nyang phon sit meujampu hana lom tabagi. Jadi dalam arti syuyuk, harta syuyuk adalah wajéb taksim, nyoe bak wakaf, nan cit bak ka oi.